kurungamira miitu Gitonga Mugambi ariuga kaunti ya Meru ikethira iri imwe ya kaunti cia mbere buru kugunika kiri mubango jumweru jwa thirikari jwa uandi bwa koko. Mugambi akiugaga kaunti ya Meru iri na kiria kionthe gikwendekana kuanda kimera giki, akiugaga koko ikaretera Meru mbeca inyingi ikiringithanua na maketha jangi, ta uria Anthony Kathenya agutariria. Mwandiki munene wa kurungamira miitu Gitonga Mugambi riu ariuga kaunti ya Meru ikethirwa iri imwe ya kaunti cia mbere kugunika kiri mubango umujeru wa thirikari wa uandi bwa koko. Mugambi akiuga kaunti ya Meru ina kiria gikwendekana kuanda kimera giki. Noco turitega tukona Meru iri na area inene mono, mono, mono. Ugatega naria Buri, ugatega area iu yonthe ya Gaitu, ugatega area Charia, ugatega Igembe, i guntu gukwega mono, mono, mono kumba kugua koko kou. Meru i county inene, i county ina antu very hardworking, na i county ina antu innovators, bai ready kwambiria this crop. Ikio tumi tukuga koko, Meru can do very well. Na climate ni njega mono ya koko, na muthetu jumwega mono ki Meru in terms of kuanda koko. Kuringana na PS Mugambi, koko ikaretera Meru mbeca nyingi ikiringithanagua na iria jumaa kiri kaua, amwe na mawega mangi kagita ga gukuria kimera giki, ta kureta ngugi nyingi. Koko iri na income, kana koko income, mbeca iria muntu omba kuona gi koko, icio nyingi kuri kuma ugategithania na iria omba kuona gi kauga. Narua kauga kiro 1 tukwona 120, 130, 140 Kenya shillings kuma gi kiro 1. Kuma gi kiro 1 koko, na muti jumwe jwa koko ijukwona kiro inyingi nkuruki ya jwa kauga, kuma kiro 1 koko no wone ciringi 500, ciringi 600. Na koko, gukura gwa koko ita miaka 3, o ta gukura gwa kauga. Kwou twitaga tukwona koko iri na advantage inyingi, ugatega ki income, ugatega igukura, na tena koko ita muti. Mwandiki uju munene Gitonga Mugambi, na uria akwaragia nyuma kuthithia waranire na onjorithia kiri wandi bwa miti, ariuga thirikari ni igwatanirite na Meru Dairy, amwe na thirikari ya kaunti ya Meru, na mubango uju ukethirwa ukiambiria kagita twerekere ka mbura nini. Wona short rains yambiria, tukambiria kunenkanira seedlings cia koko, na tugwatene na antu ba dairy, ba iria, baba ba dairy milk, dairy, that is, Meru Dairy. Ibo tugwatene nabo kenda tumba ku identify arimi baria bakurima ng'ombe, murimi akaanda miti iiri, miti ithatu, miti ina ya koko, akireta iria dairy, agaketha koko, agaikia dairy, na dairy ikomba ku process iu. Ituthithitie partnership na dairy. Itugucoka tukathia partnership ingi na county government, kenda tumba gukinyira antu babaingi nara guti na dairy. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.